hapangni lukurok khulumkha tai chubai joto lukurokni bagino tongo Bharat hakotorni borok lekhamung 2027 ni samung butangno rugui nokni mung butang tei nok lekhamung beskangni salmari 1st August ni simi salmari 30th August 2026 jora tongnai bai thang lekhamung beskangni salmari 17 July ni simi salmari 31st July 2026 ni bisingo pairinani nangnai hakotor tei hasteni hamkraini bagui jo tonono sakao kcharjak sakao khurchajak samung butangno manjagoi soi kokthum reinani bagui khabai kobokjago nokni mung butang tei nok lekhamung samung butangni jorao o samung bai kringjak lekhanai rok norokni nok brum brum thangoi norokni nukhung tongthaini gorong tei kubun nangmani kokthum thumjaknai online ni bisingtoi baithang lekhamung eba self enumeration khlainani muchungnai rok borok Bharat hapangni Registrar General and Census Commissioner of India by naikoli snamjak soi borok lekhamung portal abo ongkha se.census.gov.in orowo thangoi bwskangni salmari 17 July ni simi salmari 31st July 2026 ni bisingo baithang lekhamung sanmarok no supungoi riwoi mannai joto sanmarok supungoi rimani ulo 11 digit ni self enumeration ID nongkhornai mo ID number kahamkhe khatiwoi naraknani nangnai lekhanai rok nok brum brum thangfru self enumeration ID number no sankha hinkhe riwoi rinani nangnai borok lekhamungo manmani joto kokthum kerong rugoi huijak tongnai tei obo hapangni thikemung tei developmental samungo simeno phunangjaknai paithago joto lukurokno borok lekhamung 2027 samung butangno kaham khlai pairinani bagui tei saktharna bagui koimung narukjago awai khlaifang District Magistrate and Collector South Tripura District ni office hambai